Уанеты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты зонады бонмӕ агъоммӕ уагъд ӕрцыд 11-ӕм зонадон-практикон конференци Хуссар Ирыстоны ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ахӕм номимӕ, зӕгъгӕ. Институты директор Гаглойты Роберт арфӕ ракодта йе мкусджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, институты схъомыл рухс ӕмӕ перспективон ахуыргӕндты фӕлтӕр. Вот уже 11 год, как мы отмечаем вот эту дату, Мы были в составе, в свое время в составе Министерства образования и науки, но вот во время президентства Леонида Харитоновича мы отошли уже в непосредственное подчинение президента. И вот сегодня у нас вот 11 конференция, у нас на повестку дня вынесено 4 доклада. Из этих четырех докладов, два доклада мы будем прослушивать из столицы Армении, Еревана, где находятся наши представители. Гаглойты Роберт бакаст парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зитайы арфӕйы фыстӕг 11-ӕм зонадон практикон конференцийы хайадисджытӕн. Зонады боны фӕдыл зонадон архайджытӕн ӕмӕ конференцийы уазджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат. Институты рагон историйы ӕмӕ археологийы хайады зонадон кусӕг Пухаты Ольга бакаст доклад «Палеолит Южной Осетии, позднее Левуалуа, Мустерское местонахождение Моргу». Ирон ӕвзаджы хайады зонадон кусӕг Тъехты Алена бакаст доклад «Сомытӕ ӕмӕ ӕлгъыстытӕ Гуыцмӕзты Алешы радзырдты». Цӕвиттонӕн ӕрхӕссӕм ахӕм фразӕ: Уымӕ кӕуынмӕ ӕрцӕуӕнт, зӕгъгӕ сӕргӕронӕй куы ауадзон. Ам бӕрӕг у, комкоммӕ сомы кӕй нӕу. Сомы кодтаид, адӕймаджы йӕ рӕстдзинадыл бауырнын кӕнын куы фӕндыдаид, уӕд зӕгъӕм. Уӕд мӕ ингӕны ныккӕс, кӕд иунӕг мӕнг ныхас дӕр загътон. Ам ис сомы, ома заклинание. Конференцийы онлайн хайад райстой ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, институты рагон истори ӕмӕ археологийы хайады зонадон кусӕг Хетӕгкаты Яков ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы скӕсӕг бӕстӕты иртасынӕдты институты ирайнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы магистр Бетрозты Азӕмӕт. Уыдон ныртӕккӕ ахуырмӕ сты Ереваны. Уыдон сарӕзтой докладтӕ. Раныхасгӕнджытӕ дзуапп лӕвӕрдтой ӕмкусджыты сывзӕргӕ фарстытӕн. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Рссойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.